Оралға Exit RX жол талғамайтын көлігі сатылымға шықты. Дизайны жағынан өте танымал бұл темір тұлпардың барлық түсі бар. Ал бағасы 25 миллион теңгені құрайды. Exit RX-тің бұрынғыларға қарағанда ерекшелігі көп. 249 аттың күші бартың технологиямен құрастырылған темір тұлпар 4 компьютерлік бағдарлама арқылы басқарылады. Көліктің қозғалысы барлық бағыттарға оңай бұрылады. Толықта бейнекамерамен қамтамасыз етілген. Компания дилерлерінің мәліметінше алғашқы 100 клиентке 10 жылға дейін 300 мың шақырым жол қозғалысына кепілдік беріледі. Это первая модель, которая вышла в кузове. Автосалонда бұл көліктің бірнеше түсі бар. Тест-драйвқа арналғанын келіп көруге болады. Сонымен қатар біздің салонға келіп, ескі көлігіңіздің үстіне қосымша қаражат төлеп, жаңасын алуға да болады. Бұл Exit RX-ті де тізгіндеуге мүмкіндік бар. Бүгінге дейін бұл көліктің бірнешеуін батыс қазақстандықтар тізгіндеп үлгерген. Ал жаңа автомашинның онына алғашқы жарна сомасы төленіп қойған. Бүгінге дейін тұтынушылар жаңа көлікке қызға қарап, оның бірқатар ерекшеліктерін атап өтті. Гарантия на кузов, на коррозию. Өткен жылы Exit автокөлігін осы салоннан сатып алдым. 2 жылға жуық уақыт тізгіндеп келем. Ешқандай ақау жоқ. Тіпті кешелі бүгін қарлы мұздақ тауар айында да ешқандай мәселе болған жоқ. Барлығы компьютермен автоматты түрде жұмыс жасайды. Кең салон, былғары, орындықтар, үлкенге де кішіге де өте қолайлы. Жылдың 4 мезгіліне арнайы құрастырылған. Өте жайлы. Жол талғамайтын Exit RX-ті несиеге де рәсімдеуге болады. Бүгінге дейін шамамен 1000-ға жуық тұрғынның көңілінен шыққан шетелдік тұлпарды сізде тізгіндеп көріңіз.